Heyi mntu wam. Hayi. Ndilambe. Yho, ndilambe mntu wam. Ulamba njani kodwa usuke emngcwabeni? Yho, yho Busi, yho. Wawuke waye emngcwabeni Busi, uphela uzisola uba ubuyothini kulo mngcwabo. Tshini. Yho, hayi ndiyazisola shem. Usola njani ngoyena? Hayi ndiyazisola ngoya kulaa mngcwabo. Ndiyazisola. Kwenzeke nto? Yho, hey akagezanga uakanalo. Hey usile uakanalo Busi. Hey usile uakanalo. Ndikuxelela uba ngabana sithe ka sibuye emadlakeni savele sahlamba nje izandla sahamba. Singatyanga. Ngubani uakanalo? Yho, akagezi uakanalo. Awumazi? Hayi andimazi. Yho, hayi usile mani uakanalo. Kuthiwa ngumntana laa tata ebengcwatywa pha. Ngubani igama lakhe? Yho, akanalo. Yho, hayi Unalo okanye usile. akanalo? Unalo. Ngubani ke? Akanalo. Yho, hayi usile shem. Hayi usile. Uthi akanalo. Xa ndikubuza uba unalo okanye akanalo, akanalo. Intoni? Igama lakhe ngubani? Akanalo. Utsho njani? Utsho njani uba nditsho njani? Igama lakhe ngubani? Awubusi ndiyakuxelela kaloku akanalo. Unalo okanye akanalo? Unalo igama yena. Ngubani kaloku? Akanalo. Yho! Hawu. Awumazi? Andimazi. Hayi bubusi. Njani ungamazi akanalo? Njani njani ndimazi? Kaloku nguakanalo yena. Ngubani kaloku igama lakhe? Kaloku yile ndikuxelela lona nje uba akanalo. Unjani kanti? Ndiphilile akho nto kunjani? Yho. Igama lakhe ngubani? Yho, hayi usile shem nguakanalo. Yho, hayi usile. Igama lakhe nguakanalo okanye akanalo igama yena? Hayi unalo igama yena. Ngubani igama? Akanalo. Nguakanalo igama lakhe? Ewe akanalo. Yho.